Kadom don marle tum Hasikiram tang video long pinangan atum nang pulo North Korea la pen South Korea isiver adet ko puson si det ni kache thak thak lo labang so alam mo thak nang tham tha pusi nang pulo asi ilitum chethan pono nang nasikado ko esame ilitum chini hadak president ke komaloma pangte Kim Jong Un pohno la salang li phangge litum amen ge arjilong wer omni than le theklong le sitame la pen picture pe ni same tum theklong wer salang li here ta dojot arthado kasi lang name lo bang te kupuson si North Korea la ben South Korea ka che thak dak amuni tum tai sivet update sitame aptang ke sinat ko sitame kupuson si hini na che thak dak bang te la ke ja dom ke chok che polo la ben ke la pupu ka ma tha ka che tonte posi det ni nang che nang man det lo isiben lang nam lo bang te Cold War rivalries polo ka che bai polo Cold War bang te ko piloma bang te aptang ke Russia la pen ka tu ka we chelang pet si hala so hot ke USSR plus Soviet Union polo la pen hi na bang ke America la pen allies atum sala bang so hot kache bai la pupu sitami men kelang tum ron thama che dan plum plate ma same arlo penalang tum kache bai ke dokok pena jokse pinier ni North Korea la pen South Korea sitami nang dokok lo la se penangan ke class 12 ka charli atum ke chini ji athela ke history hadak la etum long pon et lalo la se pinile tum thiek pen le thihek la pen joy ke pen le tum chethan pononang ang ton pen la seli tum lang namlo lang te ke chengke World War II pen lo la bangso aron pen a jok se la so det se tamen nang che thak nang lo isiben lang namlo plong te athe pipot ma plo tang te 1910 aning kan pen chenglok ke hala bangso hut an ke kumara tum se 1945 an lo kumara tum se hala daga det ke cherai dam lo ma plong te mate chari dam lo ma bang te la ke Japan atum la si Japan atum hala bangso hut la pana kang tang lo je lang tum ha China an sitame le dam jolapu la si hala bangso hut sitame Korea det sitame alang tum se cherai dam lo apen hada ka tum aphan chennek lo ayat lo dupik lo hada tum ke sung ke pho sitame aphi ke World War II long lapu Germany lapen ke lapu isi hin lang namlo bang te Japan atum kerem det pena jok se aphi bang ke Korea atum sitame freedom long lo athe ko people ma bang te ala bang so hot che thanam lo gele tum bomb hini atom bomb paklo der pena jok aphi bang ke Japan atum sitame sai jok je surrender na koklo ari chirung nang koklo labang so pena jok se latum ka chera det am ke aphi bang ke jok lablo la se Japan sitame hala bang so hot pen se independence bang ke nang long dun lo la seri tum ka to ko same chini je hala bang so hot World War hot je Soviet Union la pen ke lapu America tum chelang pet pen hala bang so hot ke Germany hane parem lo je hala tum same pupu Russia tum setame tengkheng lo hala bang so hot Hitler ka tang nak pik pen jok la si cherap se hala bang so hot Hitler phan ke parem telo apen Japan han same parem telo same la so det pen a phige ko piloma blong te super power hini nang klang lo isi ke USSR la pen isi bang ke America la sila tumang bonga ka che bai so doko setame la Korea phan ka pa jok hod ana bang ke la tum isi nat lang apo se lang tum chingwai lo nord anat bang ke nang tum USSR tum le hala Japanese force tum han an plungot Japanese army tum han an la pen south anat bang ke ni tum America la pen ni tum allies tum chingrum se ni tum se plung po pusipu kali blong te la tum dam de ta thek pu amasi la tum alang a in charge pi de je ihin ke nang tum le lang ihin ke tum ni tum lang po pu la bang so ka che pek pena jok sa phia bang ke nang do kok lo kasi hala bang so chun ke chun lo je Japanese army tum han plung jab lo plung jab a phi se tam ya phi bang ke ko piloma bang te dak aka che prek thet dum do kok lo ke influence je nord anat ke communist anat se influence lo la pen south anat ke democratic mate capitalist pulo capitalist anat se influence lo la se hala bang so hot North Korea la pen South Korea la tum hini aphan ke pa unify aphan mate isivet ka pinchong aphan ka chingwa ya batai lo sitame la pan ka chingwa ya batai ke ong sitame hal su chun chedalo athe ko pi poloma plotang te halapu ke communist ihena bangke capitalist atumang bong ka matha ka che tonte do koklo athe ko pi poloma plotang te atha ke unify nang isivet le pinchong nang pubom sitame arlo bangka lang tum ka chelang selet mate ka suspect do kok je la pui hina bangke America phan USSR tum same America han ninga che thekawe apen America tum sitame USSR phan ninga che theawe der athela tumang bong non ke ka che bai so dukok la pen ke lang tumang bong karchut so sitame dukok labang so pen jok aphia bangke sai jok je det ni man det khangyang lo la hini super power ang bong ning ka che thekawe athe USSR tum sitame mathalo la pulo pro dang te America tum si nang chodet po America tum si dong thor po
pukali itum sitame angdang cepat hebom nei USSR tum sitame pu akamat thap pena jok selang tum sitame Korea det ke itum le communist party itum le rule den pu halang tum akamat thala puson dokok ihina bang lepu je capitalist hapu communist atum angche raidet pu itum democratically mate capitalist atum le rule de lo nang Korea det ke la le pamanang pu la capitalist la penihin ke communist la tumang bong kachithi la bang so cold war hotsi la lang nam lo bong te Japan se tam thok Korea se tam hini nang dokok lo ase aphi bang ke kopilo ma bong te karchut so dokok lo karchut so dokok pena jok ron che thor phut lo la ke Korea to mang bong si no li le karbi yanang bong ron ka che thor phut asan tak thak ele tumle mane kopini alam dolo bong te Karbi hian ke che hayun thora son thak di hala tum sitame hala ke thak ve ka tum phan ke chohayun e delo alar bang galang tum hianang bong si ron chi thor phut lo la se ala bang so phan ke civil war pulo 1950 aning kan North Korea tum bang a phi kopi se chimanu ma bong te China tum ke rap pen la pen Soviet Union tum USSR tum ke rap pen South Korea phan tengkeng dul la se ala bang so hu North Korea tum South Korea nar ka tengkeng ge gopi phanuma plong te la ke Korea isivet kapinchong ya phan je Korea na det lake itum hini donang nelo isivet le donang pose ala sot pulo communist party le donang pualang tumake mangge la hanlo amase ajat penon lanon ke do bom dhan parem dena tapen ke lake le to isivet le pinchong nang pomasi tengkheng lo kuma to ke rap ma bang dem ben sami che than lo USSR la pen China tumake rap pen jok la si China anat ke ha sot ke kup mat lo ma bang te hadak se tame America te kerem dam tang lo hadak ke Mao Zedong aphi ke communist leader se hadak ke rule lo communist party sinang cholo China det ke thik la poson thak se Korea det se tame communist le pachunang pose alang tum tame nang chirap dun lo la pen che tengkheng lo la se la bang so ke tengkheng along America tum se tame pinangan che jok dun lo la pen che song dun lo la pen United Nation a force atuman se tame la bang so hut ke che jok dun rut lo la bang so ron long ke ama se lahin ron che ihin charplung ur lo jo thiek ben lang nam lo pong te a hut pen America tum mar plung ur po North Korea na ludam pa a hut pen ga pen samin ar plung ur jo la poson a thepi pon ma pong te la bang so hut China Mao Zedong se tame China nat pen benang an troops ke sen do je 300,000 army lake China tum a China hin pen Mao Zedong se rap dun lo athela bang so ron long je la United Nation atho United Nation tho America tuman United States Security Force atum phan karplung labji la pen ke halapu capitalist nada security force tum hanan ke karplung la parem la pen communist det ka chirai de je phan se hala bang so bor ilo la bang so pen jok se Mao Zedong se tame rap dun lo kalib lo tang te Mao Zedong se tame mathalo je morni si la bang so America tum ni tuma det se tame nang lut chok po moni tuma phan se tame nang pasik sak det ta thek pu se mathalo the hala bang so thopu border ke dayan se tame China border ke dayan se tame la bang so che song sila bang so pena jok hapu tame communist hian cherap lo je 300,000 army sen lo pothai dun lo rap dun lo apena bang so pena jok North Korea na se tame answer se aja kong nang chilong lo kalip lo tang te hala bang so pen se North Korea ke rem de jang thek lo puse ile tum history long pon kalip bang te hala bang so se ha si North Korea ke rem det po la pen Korea ke isinat po se tame hala bang so hot rem re de lo athe China tum directly se ala bang so engage on that che song dun that nang nam lo bang te USSR tum ke directly la po mat ke sunun tuk te se tamyang tum ke hele kaman ka du ka we ki rap dun pe na jok se hala bang so che yok dun lo se tami China tum bang ke directly army che toy dun se ala bang so rap dun lo la bang so pe na jok sa phi bang ke North Korea tum samya ako UN security force la pen ke America security force tum han an samya aphi nang plung thulo la pen aphi bang ke result ko piloma bang te munira tum nang chip piglo civilian tum se tami se aphi bang ke ceasefire de lo se tami peace treaty bang ke chitok te de lo permanent peace treaty ave ceasefire choring ton kok cholang pinyar ni stame la se North Korea la men South Korea border ke so look so da kai ke se tame do la selang tum pinyar ni ke do ke ko piloma bang te demilitarized zone puse pu DMZ la so dim pini alang tum blang nam lo bang te border puse hok lo se tame la ke permanent kali puse pu la se Kim Jong Un ke kai ke se tame hot kan lo te la dak a delong do la bang so delong se tame bom bang bo phun pu pon yo se klang ver ti lo la bang so zone along la hello donatum la silang namelo bong te la bang so det ke thak dak ke la ke Cold War rivalry sa joini lo pupu super power atum ka che baya joini pen sila bang so det ke det hiniang man de lo se pinangan na det do lang la puson thak se tame lang tum bang ke mi thang ka che song la pen arada so tum ning si ke do pen yok se phia ha tum bang ke det si man de lo non son Vietnam tho ka pre dim lang nam lo bong de se tame Korea long bang ke adrat atum ta ning si do thek the ali da dom ta ning si do thek the mat piniar ni isi vet a khai tum bang bong se tame det hini nang man de lo do na tum ta lo la si ne li check pen an se
บนจบปนังเลยตุ้มกาจินียังตุ้งดูบังแต่คอมเมนต์เซกชันนังชินนอนมาแต่อากูนังเลยตุ้มเก็ตเทกอาสอนอันเสร็จแต่เมเก็ตทันบนจีดบเลยตั้งแต่อากูคอมเมนต์เซกชันนังเลยนะตุ้มตกเจอเป็นนังทันดูนนังปักเก่งดูนนล้านเฮลโลนิลิทีเอกเป็นทันบนจีเก็ตการ์ด